Lukas no ɗo. Lukas. Rikos. Wi'eteeɗo Rikos alaa ɗo. Ah, Alla min o innu lan ko ɗo woni. Yaltani ka maako. Ɓaa ɓe ina faalaade Rikos. Mi wi'i, mi wi'i, yaltani ko. Ɓaa ɓe Rikos, o ɗo kay ko baloy. Yo ɗon kala maargol wowlugol o lannagol ma, ɗo wi'eteeɗo Rikos. Ko honɗum waɗi? Ko Rikos o faalaade. Si tawi a heɓa a ne'aaka, wata tippitu ɗo nani, an e nde ɓornaade ɗo. Peppiti ni ka ɓaawo. Abbe tun, abbe. Min ya buyntino. Hey, quoi. Abbe tun jooni. Hey. Aw, yaha, yaha, yaha. Peppintino to. Si mi yiiti suku maaɗa, so ari a lannditagol ɗo innde Rikos ɗo, mi peppinay o. Donc, mo wonno. So heɓa on ne'aaka, min mi ne'ani. Onon ko wondi e ɗumaani. Honɗum? Hiɗa anndi wi'eteeɗo Rikos no nder ɗo? On anndaa ɗum ko Abdourahimi. Hombo? On anndi ko woni Rikos? Onon kadi. On anndi riz? Riz ko ñiiri, ko ñaametee kon, ko ɗum woni riz e Faransi on. E Faransi ɓe inna riz. On nani? Koose ɗen non, ko koose, ko koose wureere. Ko ɗum woni riz koose. Riz koose. Ɗum ɗon non, ko ɓaa ko toola, ko kanko woni koose reedu an ɗum, ko ɗum ɓe innani mo riz koose. Ɗum wiyanno joom ko onon kadi ko riz koose ɓe innata mo kala saare. Ɗum na problème, ndaare non ɗon raɗo ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Kono ndaari ko sokotonde watti. Min so o ne'aaki ka maɓɓe ɗo o ne'oto. Ɗum na foy non ko ton o iwi. Onon kadi. Jammoore nden mi yiɗaa nani. A nani? Jammoore nden mi yiɗaa fes. Mi anndi, kono ko accee ton son kam ɓiɓɓe yimɓe ɓen kam. Ko riz koose o jammiti, ɗum na fus. Awa. Mi yeeso. Ɗum on ko bibliothèque ɗum. Ko an anndi ko woni nder ton. An kadi accu. An non anndi mi wowlay tun, pense à autrement. Mi pansay ka, hatta mi pansa. Kerele mi pansa. Siki an e hali, ɗum yiɗiri haa hay goɗɗo anndaa limite mum quoi. Hoɗo mo ngon fof ko yetti. Ko ɗum waɗi sadaka. Na ñande o ɗum tawa jaɓe. Pellet. Sadaka alaa, sadaka no ɓuri yaade kala ko nanda yaade. Ɗum non kam. Moƴƴi few. Ko men yiɗindiri wo, kono so inni lan tan min fruit ko affaire ji makko. Na mo ça veut dire affaire ji makko ɗin laaɓa. Wallahi. E taw. Ono feewi ɓuri lan. Ono feewi ɓuri lan. Wayi. A walaaki woni? Mo feewi ɓuri lan. A walaaki woni? Wo ko an feewi. Wanni. Takkuɗo. On. Takkuɗo. Ayo. Ko honɗum woni soodude? Abdourahim! Na baaba. Ɓe pittini ɗo. Ko ɗum no sonkude ɗo woro waranno. Aɓe e luumo. Ko ɗum non poro parannaade nder ɗo. Ko min e. Acce hekke. Ko rewi, ɗon anndi o no mari hakkil ɓuri janngooɓe ɓen fof ka lekkol ɗo. Ko gaa ɓe arata ɓe rewisa. Ko révision. An, miɗo hulita mi itta, mi banto ma ɗo, mi itta ko hunduko ma. Mi fuɗɗoto wowlande, mi susta wolde, a taƴay ka kacaw. Mi fuɗɗoto, mi susta landaade goɗɗum. Haray a taƴi haala. Ko ɓalan anndi ko révision addi. Ko an mi landi. Ko an mi landi. Baaba ko révision. O lamɓe. Mais révisé woni, min ko rewi am. An en haɓa. Min ni mi waɗano chambre ka yaasi on, ala on inni mami on. Mi ala, mi ala ɗum mi waɗata. Yaasi ko ɗon ɓuro, ɗon si min ari révision min jalande tawa. An anndi wowlay tun ƴetta haala hunduko ma ko setta ko kaya. Ko an mi wol, ko kanko mi wolde ka, ko an mi wolde ka kanko mi wolde. Ko hina oɗo mi landi. A mi sustama wowlande. Hakkunde Yalla hiɗa metta lan. Ɗa metta lan jap. Acci tan. Kono miɗo ɗumana, nani Soro Sara rewe ɗuma. Si tawi an hoore ma musta, min mi musinay lan hoore. Jooni taɓe rewisu. Mi innaali wata ɓe revisu. Hakkunde, mi anndaa hay ko mi wonno woo. Maayata happo fanku. Tawaa ko kawte hoore am. E Allah fanku. A maayata, a maayata. Happo. E onon, accu goyi. Ay, no mi e Muusa. Happo lan, happo, happo, happo. Ay, lan no gasi jooni. Na hannde mi ɗaɓɓutu-maa ɗoo, mi ɗaɓɓitii ma haa mi ɗoo. Jogo ɗoo winnda haala. Kono mi winndanta. Winndu ɗoo. Winndu jelo, jelo l'hôpital. Ko ɗum waɗi? Docteur. Eey ka. Winndu jelo l'hôpital docteur. Ko bikki mo wala winndude. Jelo l'hôpital, l'hôpital docteur. E winndu ɗoo. Winndu ɗoo. Winndu paracétamol. Ko ɗum waɗi? Winndu e onon oya, mo, min ta bonnanan golle an ɗe. Paracétamol. Ɓe mi ɗaɓɓa kam jooɗo nene, ɓe mi naata nder ga. Winndu, winndu. A yahay woni. Paracétamol. Winndu. Woy, woy. Woy, woy. Woy, woy. Winndu ɗon. Konfo. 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 Ene ko ɗum waɗi? Ko ordonnance. Ko ordonnance mi On nawni? An winndu ton. Konfo. Ɗum hanno kadi. Winndu. Winndu. Winndi. Waɗu. Cakere. Cakere. Cakere ko haala on ɗum non nene? Cakere. Ah! Mi naadataa ma lekkol non ronkanaa lan binndi. Cakere. Cakere. Winndu poopa. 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 Honno kadi? Ɗuma on. Eno paracétamol, woy woy, konfoy, sakere, poopa. Honɗum kadi? Ɗuma. Dombolon. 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 A gayni? Yaw non. Yaw, yaw, yaw innanaa lan jansire. Ka ɗuma la, jansire. Ko yaawuɗaa wo a fanɗi. Jansire dow to. Dow to. Mi anndi. Yaw innaa mo yo jonne ɗuma on. Wudere an nden. Anndi mo, hari mo ɲo'ande lan. Wudere an luttunde nden ton. Dogu non. Dogu per. Dogu baaba. Eh! Aru yalta, aru yalta, boobo. Hin, hin ordonnance. Aru ga. Yaltu. S'il te plaît, accu wala min jeeja Safi kanko e Ceerno ɓe moƴƴintina. Ɓaa non mi wowli yaa mi ronki. Jooni non Ceerno wola goɗɗum ngo, Safi haala goɗɗum ngo. Min miɗo gayna ko ɗon goɗɗum. Sa haalni Safi o haalni alaa ko ɗumane. Ceerno kan no faamintiniiɗo, himo mari ɓernde ɓuri anna on fof. No woni Safi énervant quoi. An tigi ɗan na yiɗi Safi tigi ɗan. Mais o énervant quoi. Jooni non si ɗa yiɗi Safi. Hatta non selaa ɓen jiwɓe ɓe wonduɗaa. Safi yiyete te boîte ji ɗin anna ɗin fof parayɗa wonde e jiwɓe. Ɗum non moninay on tigi ka be. Chérie, terto, laisse tomber. Ko watta jejji Safi sa e wonde. Awa a yii non. A yii non andi go on tigi wolana yo goonga. Andi Safi kanko problème makko on, baɓe makko jaɓata o yaha. Donc, ça veut dire yo yaltude e juuɗe. Ko ɗo woni giggol. Ok, s'il te plaît, jeejam. Ko waɗani mo? Balalla. Innaali goɗɗum kono hiɗa foti. Ɗa anndi ɗa wela lan fii Alla e Nelaaɗo. Ka. Ari jo. Banni ɗo. Ndu bobo ɗo no lafa. Mawɓe ma ɓen. Abbo, abbo taw, abbo. Oya, Rahimi! Rahimi yo! Na? Anndi ko fii an tigi ɗa anndi ɗum ka. Rahimi! An mo noddi ma, a nooto ka. Tu n'es pas content, en fait. Si, mais fallait m'appeler pour me dire. Onon ko woni wo ko porto. Ene Rahimi, ene baaba. Non. E defte ɗe inni, baaba ɗe inni ɗe ya aransu moƴƴa moƴƴa. Wallinaa ɗon hakkunde ma e Alla a aransi. He, kaññande. Mi haalanii ma, mi haalitani. Abbila. Abboto mi yewte. Ndaara ko honno ɗuma notoɗaa ɗo nani. Abbolam nani kaññan. Ari ɗo rani. Ari. Abbolam ɗo nani. Si baaba ma neli ma e ya jaɓu. Aɗa anndi ɓe, si ɓe ari ɓe tawi aɗa. Habbo nene, ɓa fijundaaru ɗum e defte ɗe yaadata. Fijundaaru e defte yaadata nene. A nani? Addu jooni o ara soya. On tuma ɗum annoɗa, a nani? Ari mi wolle ɗo, na o fijayno ɗon. A jalay haa feeta. Dewi ma ko feetuɗo. Ka o fijayno ɗon, ka wonno payku. Ar mi wolle ɗo. A jalay. Sa yii ka o fijata. Hari, a ngartay baaba. A yii ɗo. Ay, min mi seytinaade ko Safi ɓuri seytinde, ko on jeejata. No, ɗum muñño. Oh, c'est bon, c'est bon. Nene ko ɓe noddirla ko ɓe warde pentira chambre am o. Donc, a yii o min ɗo fof woɓɓitike hari ɓe ni ɓe pentira. Donc, ɗum ɗen ɗo balɗe fof, comme programme on. Maintenant, ce qu'on va faire, viens, je vais te raccompagner ɗo e ɓe hewtuɗo, s'il te plaît. Ko ɗum ɓe pentira kam e na pentiri e ɓe addata. Kamɓe pentiri, jooni woni arde. Anndi si ɓe tawi ma ɗo. Ɓe foddilan piiji bus, donc ɓe inna mi alaa janngude ko affaire rewɓe moni. Comprendre? Ay, hakkunde Allah argol kam on ɗo ɗum hoya. Yo. Mais abbo, naani si mi pentiran yen, naare là-bas, s'il te plaît, dépêche. Mawɓe si tawi ɓe ɗo jonaade ɓe firta e pentirgol ngol ɗo. Awa, chérie, bye. Nene. Ko ɗee kaaƴe. Ee, na hannde jeni. Mi sikkayno hay ko jinnaaru makko ndun ko ɗo woni. Ee, nene. Hakkunde e Allah, he. Anndi ko kanko mi atti heɓude, kono Raymi ko fiddi kon. Ko fiddi kon, ko boni ɲaa kon. O woy neene to inno bébé am, neene boni ɲaa. Ii, na yon haala. Kan ɲande, a anndi kadi. Bébé, tu es là? Miɗo wollude mo ko fijaynoɗaa ɗo. Hakkunde e Allah. Ay. Anndi jooni ko haalanɗaa mo o, ko ɓe o jale fii ko fijataa ɗo. Hannde kadi ko jalete. Nala baaba. Ɗay jam. Oh. Nata julle. Nala. Ɓano ngore ma yalti o yanene. Wallahi. Ande o jooɗotaako. Neeɓi ko yalti. Yalti jooni. Nala ga. Jam. Ɗay jam. Fof ɓe jam. Nala to baaba. Nene, hadi Rahimu layɓa ɗi miranji. Eyo, kan ɲande, accu yande ta tunintina ɗo. Menen men golle, golle ɗe. Ko ɗum dey. Menen ɗo, andi men arsikaaka. Wa kono worɓe tun fayda ɓe ɲetti. Oh, newa, Rahimu en jombane Rahimu ɗe balɗe ɗo. Awa tun. Awa tun, dépense alaa hara ɗum ko dongal amen. Haha, ɗum no satti seeɗa. Nene. Naam. Acce, acce. Awa. Yiɗugol e muññeede. Awa. Haray ko fii Ray. On anndi Ray ko goreejo am jiibi ko min woni pay koy hanno min fotata ni. Pellet ɗum kañum. Haray. Tawi Rahimu e laawol. Laawol ngol mi faalaa ko Rahimu rewi ɗum few. Awa. Ɓay non mi wowlanii mo, mi wowlii, mi jeejii, mi ronki, mi tawi mi hewti on onon kadi. E gasa onon so wonii mo nanay, o accita ko o jokki ko. Min on ɗoo mi etike mi ronku few. Rahimu neene o fiimay, o yaray. Ko bandiyaagal o jokki, mi wowlanii Rahimu haa mi ronki o alaa nande. Ɓayle ko goreejo an, on anndi le ko goreejo an. Kala mi yi'ataa mo laawol bonngol, mi jarana mo e hoore. Haray jeejii on, yandi wallitee lan, Rahimu wona e laawol feewungol. Si naa ɗum haray moƴƴaa. Kala ko heɓi Rahimu haray heɓii lan. Rahimu yiɗaa lan ɗum. Mi waajike mo haa mi ronki. Rahimu yo accu ɗin piiji ɗo. Neene, ɗum ɗon moƴƴaa. Ene baaba. Hara so a yaroyi beerele ko ɗo o arde. Kono min haa hannde, haa hannde. Ɗum yara. Ko haa hannde min beere luɓaa lan e kinal Rahimi mo am. Haa hannde. Min mi yi'aali haa hannde Rahimi mo ɗum fiima. Mi yi'aali Rahimi yara. Konto an hiiɗaa ɗum yo baaba. Neene, min yewti mi wolani on. Ko mi woni yiyande ɗe gite an ɗo. E gasa onon on alaa yiide, mais min mi lan yiide. Parce que menen, min lan anndi ko woni feƴƴude ko. Onon ɗon ko suudu gane non anndaa fof ko woni feƴƴude. Ko ɗum waɗi so mi yewti ko. Allah dandu Rahimu ɓooylaade haray moƴƴa. He yimɓe ɓen hannde ko sisse yimɓe ɓen woni mone mum. Ko sisse boobo an on, ko sisse makko on wonɗaa mone mum. A nani? Kono yandi boobo an on, yandi kan yande. Miɗo annduma, na fii mi anndaama. Ila paykuyaagal. Ko an e rival ɓe an ɓen ɗo yo ɓe mayde, siiniraaɓe an ɓen ka suudu ɗon. Ko an e ɓen weldunoo ko ka ɓen tun yahaynoɗaa joɗɗaa lan remarque ma. Ɗan anndi. Ko ɓen rival ɓe an ɗon ɓuranno ma. Ɓaa non jooni ɓen ɗon maayi. Jooni a immike, a cukkike boobo an on. Awa yandi fii Alla, ɓaa ko goreejo ma. Mi hiɗaa nande ɗum hoore makko. Ɓaa a faala mo tuuninde. Mi hiɗaa nande ɗum hoore makko few. Yandi baaba, yandi accanan hakke ka kuurga, yandi. Yandi si a jaɓi. Accanan hakke ka nder kuurga. Yaw yandi, ɓaa mi faalaaka gere ɗo. Morr. Ceerno. Ko honɗun ŋalɗuɗaa ɗon toon? Haa miɗo monani ma ni. Miɗo monani ma wo yo mi ɗippe haa fotondira. Neene. Ɗo ɓa gore ma no iwde ɗo ni. Ɓa gone warata. An mi, an waaju yonataa ma. Kono wallaahi, Rahimu, wallaahi, Rahimu, si a suɓaali ɓe welda, si a suɓaali ɓe welda, a mo suɓaali ko jooɗo o immoda e ñooto. Ceerno ko jooni iwi ɗo, Ceerno gore ma. Mi fotti ɗo e Ceerno, miɗo yuraade may nena kanko. Eyo. Salusi on. Salusi on. Kono kaŋŋe an ɗen. Kaŋŋe an ɗen. Ko ɗo o ari, Rahimu yaray beere, Rahimu fiiway sigareeti, Rahimu pooɗay haako. Min non si a pooɗay haako, maa si a fiimay sigareeti, a yaray beere, min mi anndaa ɗum ka. Hi? Mi haalanii ma ko kanko bonnata fii ma, Rahimi. Mi haalanii ma ko o bonnata fii ma, Ceerno. Ceerno, ko honɗum wi'immi ɗo? Alaa ko a waɗata. Bandiyaagal ngal fof. Sa sintiri ɗo, si mi henkike ma banto, si mi henkike ma banto, haa maaya a yeggitata fii ma. Ko honɗum mi haalan ma? Ko honɗum mi yewtu ma, ɓaa mi yewtii ma? Ko honɗum mi yewtu ma fii ta anndo a fiimay ma a yaray? Ko honɗum mi yewtu ma? A soodata diamond. Hee? Sooda diamond mura. Sa muri diamond anndotaako. Ma fii o ɗuma poore. O poore ko ɓe ƴakkata, a anndaa ɗum an. Ko ko ɓe ƴakkata, ɓe wutta, ɓe waɗa pot. Singom o. Ah, singom poore. Sa ƴakki ɗum anndotaako few hay siɗa e mum. A nanii ka ñande? Billahi, kono Ceerno tooñay on, kanko tigi o yaray. Ceerno na. Geru tun jooni hara selaa mo no yi'irɗaa mo non. Hendono lan maa fel ɗimmi defa ƴamdi baaba. Hendono lan. Ɓaa mi haalanii ma a nanataa waaju. Baaba, ko ɗon. Addu hino liƴƴi ɗin ɗan. Naatu ɗum ɗo. Allo. Salamu aleykum. Alaa ɗo. Haa jooni ko wonde tuma. Yo Allah newnu tawna en. Si Allahu lanɗo on ɗo jaɓi en tawde ɗum, si Allah jaɓi. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Jelo. Jelo. Waalo e ɗee kaarooji ɓuuɓuɗe ɗo. Hiɗa anndi ko ma muusuɗi en. Faut pas te fâcher contre moi, de. Hein? Andi non, actuellement, je te comprends pas. Si min ni mi aray kama, il y a des problèmes. Mais à quoi? Laisse tomber, laisse tomber. Je suis la seule cas. Mais bien sûr. Embrasse-moi. C'est Tata? Je savais même pas que t'allais venir. Et pourtant, tu m'as appelé. Mais tu m'avais pas dit que t'allais venir. Oh, chérie, chérie. Elle, c'est ma cousine et tu es ma tante. Eh, regarde-moi de tête aux pieds. Moi, ta cousine, tu es malade? Hein? Ça va pas ou quoi? Maintenant. Hey, chérie, chérie, non, Jolie. Écoute, non, non, cousine, cousine, non, cousine, arrête, s'il te plaît. Ah, non, mais arrête, hein. Non, ça, si tu veux, tu vas dire Baba, Néné petit. Ko Néné ma on lorda. Appelle ta maman, elle va venir. Chérie, eh, chérie, on, si a memi lan, si En tout cas, donc, tu as intérêt. Tu as intérêt. Ngacca on. Si fusata jooni. Ko cousine ma on boni. Fusata jooni hoore ma, comme Ifa. Toi, boni cousine ma. Toi, tu es mal, tu veux te foutre de moi? Tu penses que moi, je suis comme les autres filles, tu veux te foutre de moi? Moi, ta cousine. Néné, Néné. Eh, ɗum ne sonko. Ko wona noddude Néné ma. Fiya non, a haalne dendu yaccu songugol ɗon. Ko wone woka ko fusa e hoore ka. Est-ce que ɗum no hakkunde amen? Min nimo yo jooɗo, yo habbo haali jooɗo mo ɗum anndaa. Haali jooɗi. A neeɓi waɗugol. Eh, jooɗo on to. Awa ko baɗa jinnaaru andundi. So faala on faɗɗete, compleeji ɗi mi addanta on ɗi, ko hannde haalton ɗum. Min lan sikkude o yaltay tun juunga non lan, onon ko nii wawɗon. So faala on faɗɗete, mi haalna on ɗum. Kero min ɗum ko haaju an non. J'ai bien fait, ko ɗum mi haali. Ah. Ko min ni. Hannde kan hannde. Aha, ko min ni. On faytay lan woni? Mi faytataama yo kaŋŋe. Faytay lan tun. Mi faytataama. Ibrahima. Allahu akbar. Ibrahima. Nene, anndi ko on ɗum? Khadija. Nene, nene. Ko ɓiɗɗo yaaye Rikos ni. Ii, yaayan Ummu. Nene, a ande si mi soofinani, Si mi soofiniima jooni Baljo, ko wallaahi Rahim, si mi soofiniima jooni Baljo, haa maaya a yeggitataa fii. Hey, min mi yiɗaa ɗum ɗo non. Mi yiɗaa ɗum ɗo non few. A faami? Jiɗɗo ɓiɗɗo ko jannguɗo. Hiɗo welirammi fii, Allah. A o neene, min heewo tan wukka nder ton de, hakkunde ñal e haala neene ma kadi, wukka nder ton de. Abbo tun kañum heeka. An wawle yaron memaali mo. Ko min duwa ɗon memude, parce que ko min annduɗo. Kay ɗon anndi mo. On anndi mo? Min ko fii gere on min mi woni mi ɗumannaade. On annda, on anndi ɗon ka on anndaana. Ko ɗon ɗon fa. Eh, laisse-moi, laisse-moi. Si tu me touches, mi fusa e hoore ma. Ne me touche pas. Ah. Eh, on anndi ɗon ka on anndaana. Abbo tun. Na fii ɗum ɗon. Eh, nganndindiral ɗum na po. Complet 10 mi ari ɗo mi kontani on. Jaka, jaka eɗon anndi goɗɗo goo aray ka ɓiɗɗo mon eɗon hannde, hannde mi waray. Habbo tun, habbo tun ka ñande. Waɗu doy nen. Mi watta doy de, mi watta doy, parce que mi dépense on trop. Hali o, hali o. Ko golle ma ni. Wallahi, c'est une cousine, c'est une cousine. Elle ne fait que pagailler. So memi la nganta. Elle ne fait que pagailler. Ko ɗum mi haala. Ko ɗum mi haala. So memi la. So memi la. O accu ɗon. Teyandi fi Allah yeeso an. Non, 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 kiyay tan nen ma daro yeeso. Andi a geri, a geri, ko abbe, a pi, a pi, a pi, min ko an mi faalani. Min ko an mi faalani. Ba ko an woni wadde ɗi problème ji fof. Ko an woni wadde ɗi problème ji fof. Eh, an anna gorko, an anda piiji ɗin ko no waɗirta non. An ɓure wawi, a wara naylan kaŋŋe. Mi waray mo. Mi waray mo. Ton kirɗalanta ñon ni taw, ni taw. Mi waray mo. Mi waray mo. Fii no mo memanta o acca lan ɗon. O wata lan memude min kerna min annduɗo. Anndi min mi faalaaka o gere few. Ha? Pli, awa, wa, wa. Pli, pli, tumbi, tumbi, fatira na tita bona poi. Ademba, demba, kai, kai, tutti pro di pos. Ala mi so di bon, bon, mi so di toti, war. An o yaltine. Pli, pli, tumbi, tumbi, fat kele na tita bona poi. Ademba, demba, kai, kai, tutti pro di pos. Alo, mi so di bon, bon, mi so di toti, war. War. O yalti. Hey, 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 hey. Jinna nanguɗi ma ɗi, mi ñawnday ɗi jooni. Ko honɗum nangu ma o woro waraade? Ene, ko antu woni e ngo hoɗo? Ko antu woni e nder nde nokkuure? Na min. Ndaari piiji ɗi gerata hakkunde ma e Allah. A wuuri seeɗa, a maaya to ma, ndaari piiji ɗi watta. Eh? Ndaari ko watta hakkunde ma e Allah ɓen. Fii Allah, fii Nelaaɗo. A waɗa hoore ma ka gasta wonde ɗon. Ko honɗum ngal nangu ma? Ko ɓa mi heɓa. Non, ko honɗum nangu ma an? Ko honɗum nangu ma? Ko honɗum nangu ma? Ɗum piya yeeso. Mi piyete, mi piyete, ko honɗum nangu ma? Ko honɗum nangu ma? Hi? An ko antu woni ɗo? Hi? Ko nangu ma ko min ndikkinte jooni. Min ndikkinte jooni. Hay, ndaari kuuɗe makko ba fii Allah e Nelaaɗo. Ndaari kuuɗe makko ba. Si goɗɗo feƴƴi ka labete, o hulɓinoto. Mo ɗum ɗo no hersinani ma. Kono ko wujjuɗaa kon, ko ɗum luuɓataa. Hey, ko, hey, ko, hey, ko. Si ɓe piilan mi masipin. Ko honɗum jaɓanta rewɓe ɗiɗo ka suudu ɗo? Ko fii honɗum jaɓanta ɗum? Si ɓe piilan hannde, si ɓe piilan hannde, si miɗo accane Rahimi, si miɗo accane wonaa min, ɓa ko fii ma waratammi. Ko fii ma waratammi. Kono a jaaraama buy, a jaaraama. Ɗum ko faalaɗaa. Ɗum ko faalaɗaa. Allo, Hali. Hali, s'il te plaît, abbulan ka mon mi yaha den fii Allah. S'il te plaît, accu den fii Allah. Fii Allah. waɗi? Ko no waɗi? Fus waɗa. S'il te plaît, mes chéris, toi aussi, s'il te plaît, arrête, s'il te plaît. Eh, kaa ko ɓay ŋiidaali anki. Ko an anndi ko wonnoɗaa. Non, s'il te plaît, toi aussi. Min tawde naa ɗum addi lan. Ko no waɗi? Ɗara Rikos lan faala maa yiide sooɓe. Sérieux? Sérieux kay, ngam tigi ɗa anndi ko sérieux mi anndi. Ko no waɗi? Kaŋŋe an ɗen a hewtii ɗo? Mi ari neene. Allahu akbar. O, accutu, accutu, an artu, ari ga. Ar, ar yewte seeɗa, e wayrindiri. Ari, ari, accutu ɗum, ar ga. An artu. Ƴoggu, ƴoggu, heña papa, ƴoggu, ara imu. An mo nelima ko bene kinoɗa. Ah, modi o. A faala non hakkunde ma e Alla anndinde oo boobo? Eh, neene, ko ɓaa ko ɓiɗɗo ma. O, ta anndin mo few. Ta anndin mo. Anndi min fijindaaru mon paykoy koy e golle mon kelɗanaa lan. Min miɗo mari ɗum an koggo ñande o ñande goɗɗo iway ɗo, ñande o iway ɗo. Ɗum ɗo non an ko ka tete ko lan iwɗo. Giɗo ɓiɗɗo ko njaatigi neene ka. He, sa haalani o ko paykun ni, o jaɓata. So o jaɓaali le mawɓe ma ɓen, men haɓay. Mi yiɗaali hawre hakkunde an e mawɓe ma ɓen. Yandi kaña. Nani? Wota haalan mo ila hankin ka nodduɗaa lan. Mi haalanno ma ta wowlan mo ka. Ya aru hande. Sa ari hande a fuɗɗi mo haalande ɗum, ko ɗayɗo ni ɗum ɗon kelɗaa. Ko si tawi mi haalnayno mo, ni hara si tawi o faalaaka yo mi bonnu, hara mi bonnaali. Ee, aron kay dewgal on tuma. A heɓataa dewgal. Ɓaa kala faalaaka ɓiɗɗo. Jombugol ɗumaajo. Kara han, kara han heɓirtaa dewgal. Accu yandi kan ñande, ta waddan e mawɓe maa ɓen. Sa jaɓi. A nani? Habbo, mi ndaara ko honno ɗum on nodda. Habbo. Mi faalama nelde ka, nel Lawratu ley ɗo. Nel Lawratu mo? Nel Lawratu ley ɗo, Rahimi. Nene, goreejo an on Mammadu? Eh. Nene, ko no waɗi? Ko yaa yaw innanaa lan mo. Ko men ɗuman non, ko ɗuman na, Nene, nene Lawratu men ko hannde maayi. Goonga ma, mi yeggiti. Ah! Hey, ko fii baaba ma mi woni haala. Baaba ma, yaw kisan ka baaba ma. Inna yo ɓe jonne kisan, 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 kisan. Yo ɓe jonne ko men haldunoo ko. Si a jonnaaka ɗum ɗon, mi alaa defude koy. Yaw kisan inna ɓe. Nene, onon tigi ɗon anndi baabi ngan ko haa ɗo e saare woni. Affaire oto no metti heɓugol embouteillage on. Naɓo lan haa saare on, on sutti haɗi ari fiyo men ñiiɓu. Ee, hali a taway mo ɗo. A taway mo ɗo, si Allah jaɓi a taway mo ɗo. Himo waali habbi ma ka saare. Nodde baabe nga téléphone arrange on ɗum non non. O, haale ko ya yahan. Kaka, ene mi haala haala hay nay haale aaden hakkunde ma e Allah reymi. Reymi accuta mi faw albalaw hoore ma. Min ya immo. Ko ɗum minnata ɓe? Yaw inna yo ɓe jonne ko men haldunoo kon jooni, jooni, jooni. Ma ɗum mi alaa defude toode. Ittin non. Jonne na paasi ɗum. Ey quoi. Ittini. Ene kono mi yarata toon. Min ko 10 000 francs mbajjom jogii ɗo, nene, ɗin ɗon ɗum mi so on faala ittugol ɗin ɗon kadi hoore am. Ee, sa yehi, sa yoɓu ɗin ɗon, sa yehi, ɓe jonnete paasi ma ko artata ko. Billahi onon Ɓe jonnete paasi ma ɗi yawti sanno. Ndaara no, e goɗɗo haalante tun yeddaala. Min numa oya no ga, ɗum fof ko fii Ali. Hee, a kan ñande. Yaw hitti ŋeña, a nani? Miɗo fadi ma. Nene. Ko woni, kori de? Nene, on suki. E mi sokay ta goɗɗo tawan ɗo. A, o, pay ko on sa. Mi sokay ta goɗɗo tawan ɗo. Ɗo ke biya pala na. Ko haaju ne? Ka ñande. Jooɗo ɗo. Jooɗo ɗo. Jooɗo ɗo, baaba. Mo jooɗoɗaa ɗo, waɗen ɗum heñata goɗɗo tawen ɗum. Bisimillah. Bisimillah. Awa ɗo. Muusa hay seeɗa. A yaray doy, doy, doy. Hey, ko am. Fii ɗum ɗo min naali goɗɗum ngo kono lan anndi. Na awa woni arano. Ko ñande be ñande, ñande wo mo Alla addi. Ñande wo mo Alla addi, miɗo kippi fii ɗum ɗo. Ñande wo ñande. Jooni a yaray. Nani baaba? Oo ɗo, a naɓoray oo ɗo. A nani? Walli mo ɗum ɗa. Oo ɗo yaroyta ka suudu. Hara yaa suuɗo, hara gooto anndaali. On ɗon ko ton yaroyta. Soono kala fii no reedu maa ndun wonira complet. Nani? Oo ɗo. Oo ɗo. E, oo ɗo a yaray seeɗa haa hakkunde ɗo. Oo ɗo non a yaray fow. Nene, ma waawi yarde ɗum ɗo fow. Yaru ka ŋenɗe. Oo ɗo ko haa hakkunde yarata. A nani? Haray ɗum nani. Accu to mi mocce nani. Accu mi mocce. Bismillahi rahmani rahim. Nene. E, wali. Ɗum ɗo non ko a tukkoto ni hara a tukkitaaki. Nene, ɗum no ɗuuɗi de. Ee, ka ñande, ko ɗum ɗo le ɗumannoto. Ko ɗum ɗo nafata en. Yaru, yaru heña. Yaru ka ñande ñiwen ɗo, e ono yo jooma. Hara yimɓe mooɓoto yan. Yaru ɗum ɓaana an fuɗɗori. Aa, ka ñande. Aa, moodi. Nene, ɗum no luuɓi de. Ee. Jaru ɗum an kadi ittanan ɗo. E Allah, e a tukkitike a bonni lekki anki, a bonnay woni lekki, jaru an ɗum. Kanko ko taƴi Anta Jaasi. Haali, waali, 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 waali. Anta Jaasi, a hittinayno le ɓaawo, oya aray. Mono yaha. Accir non ni an kadi mo yaha ka suudu taw. A alaa no mayde, a alaa mayde. Immo, immo yaha ka suudu. Immo yaha ka suudu, waaloroɗaa ko mari. Jaaraama fii. Jaaraama kaña. Korija, miɗo ari kam on gaa e yiidu. Eyo, awa. Awa, naatu kañan. Naatu, naatu. Kañan. Janaala, jantu. Janaala, Halima. Jo. Aɗa miɗo yaade ɗa suudu goo. Ñamako. Kono, ɗo jooni mi yiltike. Awa, ko jelu? Ɗum on. Anndi hari no fanɗi haa kono jooni mi waɗi 300 000. Jooni ko ɗum addata 300 000. Ah, on tigi alaa termude ɗum jooni. Ma paare nden nene. Sikku a hulaa reedu. Mi hulata. On tigi hulata si yaaji. Oya Neene Jaara. Anndi tigi tigi on. Ɗo. Ɗiɗi, tati. faala yo wallan mi heɓa ɗo 20 000. Min e goreejo am meɗen aldi ɗo programme. O arrange lan ɗo. Nene. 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 Yalla. Nene. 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 Et puis Nene, Nene, ndaaro hanki makko hannde. Wallahi, hakkunde ñande si mo ari mo nodda lan. Rahim, Rahim. On anndi, mi immi fii jokkugol mo. O mutiri lan. Nene. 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 On nawni. Nene. Jalo, mi si mi innii ma mi aanaali, mi maapaaki, mi jootaali, ara mi fii. Ko fii, alaa ko ɓuri sattude. Yaa yi'u mo ko baa no waɗa piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, o waawa deƴƴude. Maapinay wonɗaa ɗo. Kono si tawii a anndirtaa on tigi bonii moƴƴi, ko honɗun woni honɗun? Aaninay wonɗaa ɗo. Ka tigi tigi mi taw yo mi nodde ka bimbi ɗo, mi jooɗike miijitike jemma e juutugo. Depuis mi fuɗɗi yi'ude hiɗa waɗa ɗee kuuɗe ɗoo, mi faamaali hoore e binde majje fus. Ko honɗun woni ɗun ɗoo kadi? Mi faala yaa weeɓitana. Kaa no woodi goɗɗun ko ma, ko waawataa lan suuɗude. Goɗɗo ko si heɓii ñawu maa o ɗaɓɓee lekki. Hay fus walaa. Hay fus? Mi jaɓaali. Si tawi fus waɗaa, haray koye tawaare wonɗaa ne. Soobee hay fus waɗaa nan. Jelo. Naam. Wowlanan ko waɗi. Si tawii a yawtu ko yawtetaake, si tawii a meemu ko meemetaake, maa hara ko henndu nii tun hawri e maa, wi'an ko ɗun ɗoo heɓuɗaa, wowlanaa lan wata suuɗan. Si tawii mi immoto mi daroo, mi immoo mi daroo. Wakkiloɗen. Jallo. Naam. Ko hinaa ɗayɗo. Hinaa a boobo. A marɗo taaniraaɓe. Accu yewtaa lan ko waɗi. Tigi tigi on. Hay fus waɗaa. A wi'i fus waɗaa. Hay fus waɗa. Hay fus. Wonde mi innataa ma jemma ya immo juula. Mi immoto mi ronka ma imminde. Kono non anndi wonde miɗo juulude min kadi. Fonden. Ko min koy lanndi ma. Hiɗa woowi? Hi? Jooni ñande yewtuɗaa law mi ɗaɓɓante de. Tanke a ɗumannaaki a wolnaa lan ko waɗi. Jogito ɗon. Hinaa boobo hannde, hinaa boobo janngo. Si mi lanndike ma a moko baa, jooma taaniraaɓe, yaa wowlanan ko honɗum wonduɗaa. A jaɓa Alla wowde jooni jogito ɗon mara fanka yo oya nene. Maru fanka. Chef quartier. Naam. Alhaji Ibrahim. Naam. Ko mi waɗi hito e mum. Si a maapike. Naam. Ko maa weeɓitanaa kawtal maa ngal. Eyyo. Ɓay hara immode e jooɗode ko enen woni ɗoo. No woni? Mi sikkuno min tun mi gaynay. Kono ɓay mi tawi mi gaynataa, ko maa mi fesa faabe. Haray ko woni ɗum? Ko sonnaajo an woni gila saa'iiji ɗoo no feƴƴi. Woni tigi tigi mi alaa mo faamude. Kuuɗe ɗe o waɗata ɗen, ko mi wi'ataa ko goɗɗo yiɗaa yarlaaki. Kono no ɓattii ton, Moko Baa waɗataa ɗen kuuɗe. Eyyo. Haray non ɓay min laɓun an hettaali. Mi ndaara si liwkun mo on liwtay. Lanndoɗon mo, ko honɗun waɗi? No gasa si tawi min o hersan. No gasa onon, no gasa o waaway o weeɓitande. Haray ko fii ɗun mi waɗiri on hito. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Awa. A jaaraama buy. Mi nani ko maakuɗaa ko. Salli. Naam. A nani ko kawtoral men ko maaki ko. Donc, jooni, ɗa waawi lanndaade sonna makko on, Korija. Awa. Yo Nen Jelo. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko ɓee ɗoo waɗi hito e amen. Ɓay haray ko menen jooɗodi ka quartier ɗoo. Menen kadi fow wondi ka juulirde. Jooni, ɓay ɓe waɗi hito e amen, ɓe inni men yo men seeno ga yewtiden Men annda ko honɗun waɗi tigi tigi on. Ɓe inni men on alaa faamotirde. Donc non jooni ɓay ɓe inni on alaa faamotirde, jooni haray men faalaa yo on sifano men ko honɗun waɗi. Moodi ɓe lanndike ma jaabo. Haray meɗen heɗii on ɗoo. Kori jam. Awa, o yi'i. Mi lanndoto haa mi ronka. Ah, tigi tigi, Ceerno en. Naam. Ɗoo ɓe noddu on tun. Ɓe noddu on tun, sinaa ɗun. Min mi yi'aali fus ko mi bonni ɗoo, mi yi'aali fus ko mi waɗi ɗoo. Ɗoo ni mi waɗaa huunde, hay fu. Hombo ni? Hombo? Neene non kadi accee fii Alla. Mi yehi ka neene Halim tawi ɓe wullira. Neene. Onon tigi ɗo kadi, onon tigi ɗo kadi ɗaɓɓiti yaade haa mi yaade. Karamoko en. Naam. Sago Alla, sago mon. Anndi ɗoo, ko bee mi kata puhu, ko bee mi haalana on no mi fewndori. No selli kan. Ko bee mi haalana on no mi fewndori. Karamoko en. E, min mi tampi. Pellata. Yaa ara, so ñii moodi a yaanii on ka fulawa nder addi on ɗoo fii yo ñawndu. Annde mi tampi. Sago an non on immota daroɗon fii ñawndugol lan. Ko jokkin mi woyilto ɓaawo an ko artata aduna. Hey ko on. Ko wallahi mi yehi ɗoo hay karmokooɓe ko honno toɗen boki. Mi yehi, ɓe innimmi, wo yo mi eto eteteeɗi ɗin fof. Ɓe jonnimmi sadakaaji, ɓen kadi no jaabana ha, no wayi wa mon ɗoo. Mi ari, mi itti ɗi fof, sadakaaji ɗin fof mi itti. On nani? On tuma, tawi tigi tigi on, e ɓe jonnimmi kadi ko mi hippa ka galle ka fof. Ɗum fof mi waɗi. Anndi ton non, e ɓe inni, wo ko yo mi fanku balɗe tati, hara mi wowlaali. Moodi an haalay haa janngo, balɗe tati miɗo fanki. Ɓiɗɗo an on haalay haa janngo, mi jaabotaako hay gooto e maɓɓe. Balɗe tati, mi ñaamataa, mi yarataa, mi waɗataa huunde hay defugol. Mi waɗaali. On anndi mi tampi. Pellet a tampi. Yandi wallee lan nani. Awa min, ko ko wonɗaa wolde ɗoo. Mi hewtu, mi yi'u ma tun. Mi anndi fop. On annduno fow? Mi annduno fop. Mi yi'u tun no mi memminirnoo piiji an ɗin. Mi anndi ko tampuɗo mi yiidi. So ñikeeri. Kono ay lan. Si Alla jaɓi, ɗoo ni, hay sa hulaali hannden kadi. Nani? Awa. Wata hulu few. Awa. Ko ko wonduɗaa ɗoo e muɗum. Mi sortiray ɗum wa bullal. Wo a wasi waɗaali ma haa hannde. Ko min ɓe wi'ata karamoko terre à terre. A faami? Min koy ko ɗum ɓe jammimmi ton. Berɓe mi ñawndi ɓen fop. On hewtu ɗoo tun mi faami. Mi innuma miɗo ñawndi woɓɓe fewndo ɗoo ko ɓe ministre. Ministre de délégué. Ko ɗum tun woni golle maɓɓe. Ɓe mi ñawndi ɓen buy e maɓɓe. Ko ton woni. Awa. Ah, hay sa hulaali nani? Awa, ko ɗum ɗon mi faalaa nani. Awa. Si Alla jaɓi, en halfondiri. En halfondiri. Hiɗen halfondiri. Yandi hiɗen halfondiri. Wat e problème ala. Wallon lan no waawirɗon non. Ɗum dey fii nde nawnaare Fii ko neene maa woni waɗde ɗoo. Maa ko ɗum. Kono non a heɓirtaa mo hay ko, hay a jaaraama sakko. Kanko himo mari tun, a lanndotaako mo ɗum ɗoo, o jaabo maa ko faalaɗaa a nande. Kanko fof suwata. Ka an hara no woodi ko yewtu maa e ɗum. Ko min mi nanaali. Min nana fof mi yewta. Fof min mbiya Allah. Action! Woni fii neene maa ɗoo. Maa fini. Kanko non a heɓirtaa mo hay fus ko tawata a faamay ko jokki. Ɗon non gasa hara an hiɗa humpiti goɗɗum e mum. Baaba nge, min nena fus min alaa yewtude, fus min mi alaa ko mi lantooɓe ɓe haalana. Fus. Mi alaa wo faamude no nena wayi. Mi anndaa wo ko ɗum. Si ɓe nawno, est-ce que ko honɗum? Mi ronku faamugol. Ko honɗum nangi ɓe? Mi ronku faamugol. Nanu na yo ngaccitiri ɓe. Mi soñii ɓe wadde min mi anndu man ɗon duwa ndaarde. Soit naɓon ɓe laɓtaande ma ɗaɓɓanon ɓe ñiŋ karma ko ndaara o waawa ɗo ñamnugol ɓe. Kono si woni on haajaa ko inni mi yo mi lanndo nene, kono mi mari ko mi lanndo ɓe, kono mi mari ko ɓe yeetoo lan. Baabe. Ko non le waawata ɓe kippugol. Ɓay ko non mari feere mum, min mi alaa ay fus. Ko min tawata mi waawa arrangugol. Ɓennu ni. Si an e goɗɗo on kafi kunsaasa, tawi kanko mo anndi ko woni nder ton, an a anndaa, haray jam fasori. Fus mi anndaa ko neene maa jokki. Ko an e makko waddata ƴawre e jolde, ko an e makko ɓuri faamondirde ke mi woni. Min mi lanndoto mo ɗoo piiji o wowlata. Hiɗen sutii non ko o wondi. Feetere ko doy fuɗɗorta boy. Haa nde ñiiɓa. Min de nenan feete woni. Feetere ko doy, ko dii fuɗɗorta. Min de nenan feete woni. Ko si tawi ɗa anndi goɗɗum e mum seeɗa, yewtaa lan, ndaaren en ɗiɗo, mi ɗaɓɓen feere. Si tawi non en anndaa fus, min fus mi waawataa haray waɗde. Baaba nge, billahi wallahi, hakkunde nge Allah, mi anndaa fus ko nangi nene. Billahi ka ɓe haalni lan goɗɗum ko waɗi. Ne. Fus hakkunde nge Allah, ka ɓe haalni lan. Ko waɗi ɗon, wono ndaaranten feere, ɗaɓɓanon ɓe au moins docteur jo maa ɗum naɓon ɓe lekki, ɓale on ndaaranon ɓe. Ba ɓen ɗon wonɗo de, min haali nan feeta, fii Allah ɗon, ɗum manno ɗum de. Ah. On itti ɗo yili, wallahi billahi, haa nenan goɗɗum waɗi ɓe ɗo, billahi baabe. Ɗum araneeɓe de lekki, ɓen ɗo. Araneeɓe de lekki. Na ɗum ɗo ɓuru ɗo. Ma, no, on tigi, si a heɓi dongal e daande feere alaa ma wakkilloɗaa. Mi waɗotoy nan, mi waɗotoy. Hikka jooni. A walle lan. Ah. Wala gad kakkarna bi kabiratin. Ene. Na. Hoore nden ɓutti. Yeeno ɓuttude walle lan yande. Hey, miɗo reeni dongal ngal koy. Aha. Menen ka affaire jinna. Ɗum ɗon mi alaa ɗimmo. E moodi an ko addi an ko weli lan. Yo. Wallahi. Woɗɗi kam iwi. Dongal ngal iwi? Hey, ngal ɗon tan. Ngal teddi koy. Miɗo suti ngal. Ne. Wala gad kakkarna bi kabiratin jinna Musa jinna mbargana. Accitu oya, accitu mo, accitu mo. Accitu mo. Accitu mo. Accitan few. Tawi nani? Awa. Ene nde hoore alaa teddude. Fof no teddude. Teddude nit. Miɗo reeni koy dongal ngal ka jooɗii ɗon. Aha. Hiɗa tampini ene. Hiɗa tampi. Kono min, jinna, mi yewtiday tun. Ah, jinna ko ngordi o, ko ngordi. Mi ittay few. Jinna Musa, jinna Morgana. Menen ɗum ko direct. Ah, kala mo ñaw. Woti ko liggey fof. Ken ɗo. Voilà. Deux fuulo. Fuulo. Deux fuulo.